Dyma Carwen, un o'r 2 ceir trydan cymunedol rydym wedi ei osod yn Bethesda ac yn Abergynolwyn. Yn y fideo yma, rydym am ddangos i chi sut i wefru'r car pan mae yn ei gartref, sef Llyfrgell Gymunedol Dyffryn Ogwen yn Bethesda neu y Ganolfan yn Abergynolwyn. Y cam cyntaf yw agor y car. I wneud hyn, rhaid dal eich cerdyn cowils yn erbyn y synhwyrydd ar y ffenest flaen am ychydig eiliadau, nes mae'r gole'n fflachio'n wyrdd. I ddatgelu pwynt gwefru'r car, pwyswch y bwtwm yma, sydd lawr i'r dde o'r olwyn. Bydd hyn yn agor fflap ar bonet y car. Ewch i nôl y cebl sy'n cael ei gadw yn y bŵt. Cysylltwch un pen i'r pwynt gwefru a'r llall i'r car, sef y pwynt oren ar y dde. I sicrhau bod y car yn gwefru, gwiriwch bod y golau glas a'r ddangosfwrdd y car yn fflachio, neu bod y symbol gwyrdd yma yn arddangos ar y sgrin. A dyna ni. Bydd y car yn gwefru nes mae'n llawn, o 5 awr os oedd bron dim gwefr ar ôl cyn cychwyn. I ddod â'r gwefru i ben, rhaid pwyso'r bwtwm yma eto i ryddhau y cebl o'r car. Tynnwch pen y cebl o'r car a ceuwch y fflap. A wedyn tynnwch pen arall y cebl o'r pwynt gwefru. Cofiwch gadw'r cebl yn ôl yn y bŵt. I gloi'r car, rhaid dal eich cerdyn cowils yn erbyn y synhwyrydd ar y ffenestr flaen am ychydig eiliadau. Am fwy o wybodaeth am y cynllun ceir trydan cymunedol, neu i wylio mwy o'r fideos how-to yma, ewch i'n gwefan www.arloesigwreddfledig.cymru.